Hai ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Rigimin ian angni da·alo vlog indita ru·utaniko mo, vlog ka·enggipa ong·enga. Rigimin na·simang gital mande ong·e nigenchimode angni video-ko like aro subscribe ka·na gita gualna gita man·ja ripengrang. Kni kakpilpilane buringchimang mangan. Buringo nokra sejok da·ode. Re·angenga mo ripengrang, na·simang niangna gita man·gen. Cha maina uchi re·enga na·simang ma·siama ma·sija ripengrang. Cha akkar pu·anbako, chiringchi re·enga. Deba ugonona akkar pu·anbako na·simangna mesokatgen ripengrang. Niba na·simang da·alde dingtang nika daken. Maina nang adaba saksa kni kakpilpasajok. Uni gimin mo. Deba ong·gija chanchinabe. Na·simangna adita vlog ka·gijarangko ru·utpilaha mo. Ukosan da·osa vlog ka·e mingna na·simangna mesokna gita am·tenga. Angni vlog ka·anide. Baita anga vlog ka·na bachi bachi brengna ska. Indiba da·alsa ian last-o man·baenga. Da·alni salni bako ia bilside ian skanggipa vlog ong·enga ripengrang. Ian buring chibaenga, chingni buring. Ian ichide mande nok dongkuenga buringoba. Aro diltugiparangchi dongjajok deba iade da·ode ian da·si doba miting ong·ani gimin mande nokrangko nikna gita man·enga. Maike nate kanakode gundake niksrai nok kni kaon mo. Aia. Gundake nika, nikade. Indiba alang ala ia sera bera ong·ani giminsa kni da·alde, kni aro okala jokona, alamala kana gita nama jokona. Uni giminsa anga ka·rakkuasan ong·aia ripengrang mo. Nang adako niaibejok. Ebo ide alamalasane, ong·gijake chanchipanabe. Hai, an·ching nianggen mo ripengrang. Buringchide maiko niken ripengrang. Am·bol gantong, am·bol teng dakgiparangsa nikaigen nibo na·simangna mesokatnade. Ua town-rango dongemna ua building ga·su ga·su dakgiparangkode mesokatnade man·jawa mo. Rikemana buring chibaenganon maiko nikena. Bol rarakosa nikaigen ripengrang aro chiringrangko nikna gita man·naba donga. Nibo bakla chimongtoknga, bari datnade chulia. Chimbo, na·simang buring dongode bakla dako. Aro palna gitaba man·gen. Ai, angni chutales-ba go·oksmaide chatna nanggen. Chinga sakbonga, yang ia. Iako skang na·simangna mesokatjok te·rik baganko. Ia te·rik bagano sokbataijok chinga. Deba da·ode dingtangmancha akkari pu·angipa chi re·angenga. An·tangba akkari pu·akode nikgija. Uni giminsa re·bae nienga anga akkari pu·achi. Akkari pu·ako nina gita. Ripeng jinma chinga baita sak donga ine agangenchim ong·ode chinga sakbonga donga. Akkari pu·angipa chiringara ga·suama ga·suja. Uko da·o na·simangna mesokatgen ripengrang na·simang niangaibo. Alde ga·su matchakgipa vlog ine aganna gita man·enga. Dingtangmancha ia bilsiniko ka·gijaniko ia bilsio anga ka·atenga. Buringchikode ganteng, gantongkoba chilbajolna gita am·engama, am·jaengama, ma·sija. Am·ode chilbagen, oh, bol datenga, silpile donenga. Oh, chilikatnama. Namjawa, chilikatode, mo. Manderangni neng·sikimemina, kam ka·emina, ratgiminrangko chilikatjokode, baitan loss ong·gen. Angnikoba, angni video-ko ra·emina saoba upload ka·pepate roakade loss ong·gen. Ba, u gita dake cha·ujana sinde. Name an·tangtangan kam ka·e gitchimina man·aina mo ripengrang. Na·simangna ere ijoljolpile, ijoljolpile golpogen. Ia nikna gita man·gen. Wa·a, wa·grip. Ianikode da·o wachi kariode me·a cha·na man·gen. Na·simang nikanggen. Bang·a me·a cha·nade. Ia, wa·a, wa·a, bang·a, bang·a, bang·a. Ianiko me·aderangkoba den·emina, palemina, den·emina cha·na gitaba man·gen. Baklakode indiba mamung ja, cha·wangoba. Mainide, ratemna galgiparangsa jokona. Ikode chilna gita man·gen. Indiba ratgiminkose donggiminse, an·chingde ikode chilani ong·ja. Bolangan dongjajok, de, magnan se rijap ong·ai ripengrang. Nike ratongtong man·jok. Aia, bini da·o baitaba, ia nibo. Da·o ru·utgijan an·ching Garo Hills-ode, aia, chian dongjajokba de. Da·on nika injok chiringrangan chian da·si angni na·simangna mesokgimin gita. Chian dongjajok da·an mo. Uchi skangde dal·a daring ine aganachimko bibra. Uchiniba dake pekgni dake jokbakba, de·chi anga na·sona mesokata na·sona nina gita man·gen mo. Nikengnok. Da·o chian chonjok, da·o nibo, bolangan sirimrim sisichi daka dikdiksani ja·man aro agal da·o so·genok. Ma·siaenga mo, da·o so·a dongkujaenga, da·o May, March, January, February. March-rang ja·manode April-rangode so·rimrim so·chichi dakgenok iarangkode. Bon·ainok da·o batai bolsal bi·sa chabakbarangde. Niktaijajokba. Niatna gita man·gen skang skang i·giparang mande bang·a. Sakbri donga, sakbri donga. Last-o i·gipa anga sakbonga donga mingde. Segin bi·sarangba maiko agangen aro dal·dalgipan dongjajok. Aro nibo alamala dal·dalgipa bolangara mai bol donge ano boldak. Boldakkoba ikoba dikdiksani ja·manan ratangnok nibo, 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 nibo. Dal·masagiko. Chiring ka·singgipako chinga batangna sikengaha. Ian bo chiring ka·sina, rimrim chiring. Rong·terangba ga·sia, rong·ka bok ine agana. Ia chiring donga. Sokbana baihakone, seba. Chiringni ga·marangko knaengen, srao, srao, srao. O, da·o dona nangen. Iko dotaisa. Chingare. Akkari pu·aona, nalsotesa. Re·gen ripengrang. Aro cha·ani biterangba bang·achim, da·o gitade. Adiba biterang dongja, mamung bitean. Ukode da·ode nikna gita man·jawa. Batilba ra·bapa jachia mat gue cha·naba. Skang skang mancha manchaode gue cha·na chingde. Chingkon agan ronga. Nakkosa namaigen ro. Indiba angade batil gopaoba. Do·oko nange man·jol inja ripengrang, aya, mainak mansarabai jakan es dakna sa·maia. Kong·ge kong·dangsa nipa, ne dakchakode songja. Ian kong·kutelaia. Desa man·jakon. Aro bilongade da·ororo style-an kni ka·dakani giminsa bias rakiakon dei. Bol. Am·bol. Am·bolde bang·manchara. Am·bol sotnakode. Man·gen. Chinga gita donasa nangema. Chiring nalsako ga·batbaimina. Chia dikeming chiring nalsachiwa hakkari pu·anibachi joljol chinga re·angenga. Da·o na·song nikna gita man·gen, ripengrang. Adita da·o na·song chiring nikbaenggipa, ga·sua chiring ka·sina chiba grik manchara uko name mesokgana gita anga na·songna man·jaha. Maina noba joljol i·baini gimin mo. Ia ong·genchim ong·ode na·songna name mesokbagenchim diba, joljol mamung maja neng·takgija re·baijok. Nigisa chikoba na·songna name mesokatna gita man·ja. Ua chiringkoba. Deba changgipinode anga na·songna chiring ga·suakode anga mesokatelgen ripengrang. Aya, mikkaba wabaiakon ai. Nang totot man·jok angkode, mikka watototam tototja. Ina. Aya. Obosta namjanakkengakon ripengrang, mikka wabasrangenga. Aya, nike dakaide angni vlog-de sogen kena. Na·songna bang·e bang·e mesokatna gita man·jaha ripengrang. Na·simang mikka waode kema ka·aibojok, mikka wajaode. Na·songna rasong, mikka waode angna koksrong. Amo, uni gimino mikka wa ong·ode mikka wako mesokatgen, mikka waja ong·ode salakako na·songna light-de mesokatgen. Bonai hare mikkade. Aya, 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 aya. Da·o wabaiasajok, a·bachengbaisajok, rongsa ronggni dakpile mina. Koksrong name ripengrang angni kni ka·a i·bakani gimin sindike ong·eakon. Sala. Oh. Maia makre? Makre katang. Bawa. Hai, nikagin bawa banu kuda. Akar bua biapona chiringona che sokbaha sokbarade indiba chian maiko dakenmo bol wa·ani a·selo bong·angaha. Aro mikkani a·seloba ong·aha, mikkaba dongjaemo, waadang dongja, chiba bol wa·a dongjani gimino chiringrangba tipangna gita am·aha nibo, chiring ian ga·suachimna, ga·suaba ga·suachim, akkari pu·a. Indiba da·ode akkari pu·an mai ong·jokna. Pujok man·jok. Akkari pu·an gri man·jok chiringan. Na·sona chiringko mesokatgen ripengrang. Na·simang niangbo ina bade chiring ga·suachimna. Indiba da·ode mai ong·a chiring ga·sugijakosa nikna man·a. Indiba ka·machi haida, ka·machiko re·ange nigenchim, ka·machiko nikna gita man·gen ripengrang. Ka·machi ga·sua ong·ode ga·sua, ga·sujade ga·suja. Mo, maiko daken indiba na·simang niangaha, niaiaha, nianiko na·song matchote nisrangaiboha ripengrang. Mo. Ian akkari pu·achimna. Banon pu·ingenchim, banon pu·ingenchim, banon poli on·ingenchim, ma·sijajokmo. Bolangan nipabona, bolan. Cheksi chekang dakgiparangsajok. Chiringangan daktokaijok, maiko daken ia. Kam grijok, akkari pu·an. Oi, chide chiring ga·sukengama? Ga·sujaha. Ches, sala. Chirangba ka·sinana, ka·sinade ka·sinbebigen. Makreba bang·achimna, indiba da·ora ku·sikna erangan kataiana, maiba dakaiana. Sele sikal ka·giparang bang·akon jokona. Uako na·sona da·o mesokatgen name dake mo le. Na·sona nina gita man·gen ripengrang. Hai niangbo. Rong·grop, rong·grop. Ian ripengrang, akkari pu·a. Akkari pu·aocha chinga i·baha sokbaha mo. Rege mane ian akkari pu·ade nige ong·aijok ripengrang. Maiko daken uchi kosakchi ripengrang skarang donga. Bisongba an·seng tokenga. Mo. Ianoncha dikdiksa rona gita am·enga. Akkari pu·ao. Chide dakpilgrika, chide rongtala, aonaba su ong·genchim. Dakpile rong·kep rong·kep dake mana biloni aonaba su ong·genchim una bate chudapode. Aro ia rong·temo. Iana bate chuangkode ga·subatkugenchim. Ronaba su ong·genchim, aonaba su ong·genchim. Chide dakpile bilongen ka·sina ripengrang nibo. Chi grikara maiko sa. Ayo, ga·su manchara. Da·ode chinga mai daken, inona sokbaoba na·songna name talede mesokatna gita man·jokon. Akkari pu·ade ian bon·aijok, ianon pu·achimna, akkaru rongtagoanachokon maikana badiaba simsangona sokana ma·sijangaba, mo. Aganakosa, aganakosa, aganakosa knai roaengjok. Ayo. Chanchia aona su ong·gen emina. Su ong·terbibigen. Biloni aonaba background ka·naba ka·toa. Aro inon chokon emina ka·naba ga·sugipa ong·gen. Saba chokone, chokongenma. Video ka·sona background ka·gen. Background ka·bo ino. Rong·te bang·a, ia chiningo rong·te bang·a na, nike mane background ka·nade ramram kosto man·gen, background ka·a dake mane, roll ka·a dake mane, sko rong·te pekchok dakle buchok dokode, mai dongkuna mo ripengrang. Uni gimin chinga aujo waode basna, aro chiringba ka·sina, da·ode. Ode haita bilchim jole mona, an direct hape noke mona bilchim jolangnaba dongachim, deba, kare ong·jani gimino anga aujawa. Dingkare ong·jani gimino gualengachim. Seta samo. Hai niatna an·ching augipako bia chola ba·ra okengaha, uko an·ching niatsrangna. Hai. Ia nikengakonba mo, au ia mia bia. Woohoo! Au! Kok dola. Tui! Woo! Oho, chiba chi chu·kalaia ande. Changsaon kimung jolangaia. Jabol bang·aimina kimung jolangaide ripengrang mo. Dakple. Jabol arasa. Chiba changsa bilsimangon chi kimung jolangaia maina ino jabolrang bang·akon side bol bijak ka·akani a·selo kimung jolangaia. Cheers, da·ode sokbaraha ripengrang. Ian maiba on·a. Matchakolkode i·baijok, matchakolkode nikna gita man·jawa, mesokatjawa matchakolkode. Demina changgipina video-ko nichongna man·a gita na·simang like aro subscribe ka·na gita gualchimotnabe ripengrang ne. Demina hai an·ching ia video-on bon·aiha ripengrang. Degimina donaiha, na·simang sakantikon mitela. To.